acabo de ver una cosa. Mi gata tenía bebecillos, no de esto, acá. Ha tenido bebecillos. Bebé. Ha tenido bebecillos. Uy. Y ha venido, yo estaba aquí grabando un vídeo. Aquí, estaba editándolo. Estaba editándolo. Y veo que viene la madre y se lleva a los... No viene el otro. Y se lleva a los niños y saca a estos. Los saca. ¡Tapa acá, nene! ¿Tú qué eres, nene o nena? Tapa acá. Y saca a los bebés. Y se lleva a los otros negros, se los lleva y se lo lleva por ahí. Y vamos a investigar. Y estos se han quedado aquí solos que están helados de frío. Helado. Venga, mira. Que mira este. Que se sale. Me cago en vosotros, nene. Me cago en vosotros. No os metáis. Ya está. Tío, ¿tenéis frío? Pues ya está ahí. Os quedáis. Ay, me cago en todo que he hecho. Está bien. Así que este es muy rebelde. Vamos a meterlo. Y voy a buscar. Espérate que voy a dar la vuelta a la cámara y vamos a la segunda parte. Me cago en todo ya.